Munchumu ligerelia na ukwani bonando nsia sobereta se marogoba ya wono chinga kichina ngo kwaligania semesa ya mangana mayense ya moya bono marogoba asari bonya le ko sansamurane na kumanya ali twabereto ko kwaligania ko semambia lengentambe oikachinse chikobono chia bono marogoba kero yaragire ense ya moli tukeligelia Jumatano saliki 13 mutinyo gatano na kabiro mwaka wechiri bubere na merongebere nebere na manga bereka okolekana inyirabono omukonyu murewense William Ruto igobono akora chitaro setaro ya yeme county ya Nyamira asokwerobelia sobo choriyo bonene buli busiboigo abali mikurwase county ya Kisii kurwasi wode merongebere igobono banyara konyora obokonyi kurwase bengenene yense obokonyi wechi milioni wechi besa ngobono braba konye asokogendera noboli mibwabo ayomo nenda mangu monchu muligerelia na kwaliganitwe manya century yoboye kiranu litokobwatana nera sumuno bwe manyerelio iga akorokuwa Joshua utsa tigango tuyaligerelie asenchira yoko ya chuta. Wale kazi yao ni kupiga mdomo kaya kama papagai nigotoganetie bikorwa tigana siasa ningogoseraira komochia ntokomanye tuavere toko takachi parcel lakini wachakanyawe parcel inga rasi monyo oru muntu gogoiti pako uchiko ya nyora connection nacho chirago itiko we basari y'abamenyi kurwesi sebora bunyamira mbirero bare umwana umwabona aroyo kabere okumubwatia aniga aetane P minor atakere university bakitimbwati kende na asabire ngaba gusiba minta semure nkonyera abana bande school bagasoma buya bagaeta buya korende kogendera na masomo yabere getiro na sekigosekero kurubo baracho lyabamanyi ayomo nenda mangu monchu muligerelia saranso ikasiri bonyale ko sansamura na kumanya semargoba yabonto chake kurwa sensemo yoborimi ananeme ye county ya Kisii abalemi imeje county ya Kisii kurwa chuwodi merongebera seri tukolia lero ni goba bakonyorobo konye kurwa ase ebengene no bokonye bweshiringi chi milioni emeronge 5 na kianda chiribo chimye isano na ibere kurwa sebengene World Bank asiganga yogo chugosira obolimi asorgongo ruagusi bunenchira yemo iyo kubwaterana amo nabale migotera se kyombekeri kya nagrip igobono banyoro obokonyi obo buno muri keito Mildred Mumanyi agotomanya ensemo yabale mikorwa ase county ya Kisii nigo balene kiba kwegokeria magega ya serikali ya county gochakia umorobeli obwo kwena na chibesa gwetani achi milioni emeronge 5 korwa ase ekiombe kya World Bank gochiase abalimi bechinyeni chekenyeji chingoko chekenyeji na matoke korengana no mugavana okisi James Ongwae uyorenge omogeni bwesko ase omorobeli oyo hizi pesa ni 59,700,000 ndio hizo cheki ambao tumutapatiwa na wale ambao mnapatiwa vile mnapatiwa beneficiaries mnajua nyinyi ni common ni wale tunaita common interest groups na muko ziko groups 215 na hizi muko kwa wadi 6 ziko kutoka kwa wadi 20 wards. Omo coordinator okisi korwa ekiombe kya National Agriculture Rural Inclusive Growth NARGIP ekyoge kubwaterana ne bengi enene ya World Bank ne county ya Kisii Samuel Okumu nigo ateba ekiombe kyo nigo gekolingori wa mono igoro yobotumeki bwechibesechyo ase aganirie bali bago chiago konyeka kwegendereria boikeranu ase boigo aerera igoro yechibesechyo NARIG as a World Bank funded project is one of the most heavily supervised in terms of audits. So we don't actually give them cash. When they write a proposal, inapitia kwa CDDC, inapitia kwa sub-county team, inaangaliwa na county technical advisory team, wakipitisha, tunapeleka kwa steering. When they give us our blessings, then we come to you to issue the money. So when they say they want to buy chicken and to have incubators and so on,
we actually buy the chicken and incubators for them, hakuna pesa wanashika. So that goes directly into productive activities. Omwaziri bwoboremi korwa ekaunti ya Kisii Esman Onsaligo nigo boigo akwanira igoro yomoroberio yo nobokoreri bwaye ase amatuko amagega ase ekaunti ya Kisii yanyorete obokonyi bunobo ase okoba namba 3 ekikiairera omugabana kobeka SAE ase omoroberio orebosio ire chibese chyo chikere abaremi nonya okorire emeremo yaye kurwa abisi nikenye tu aba namba 3 mwaka urieta gotu arenge naende namba 3 ese zauriye namba egyo obuye bwite bwo okorega stu akora na World Bank lero iganato mirwe document bono na orokirie gabana ga enkoreta gabana usaini P4 abaremi muno korwo obisi abaremi bamanye ngamba gwa batigere project yende ko bayira kuchimutwe. Yingo reporter ya egetaseni kia Ndizi TV eletaliane Mildred Momanyi. Biyamono omurikito Mildred Momanyi sorobotirwa sinchira yoboikira no gotigana nere Mildred Momanyi monjo murigere bono tomerana no murikito Sara Nyarange ontita oyogo tumanyi buna NKM korwa sensemo yabo baracho asekenyoro kemanyekanite buna lyaba manyi imiye kaunti ya Kisii bono ni gobaganiriyo bokonye lyabana babo bagendera na masomo no nyama egaja bana bwokoli bya sensemo skuru bono amasomo abuniga tumere nyasiko bwatekana no botakabole asenke yorobotirwa sinchira yoboikirano nyoroni gogetuwete igetuangeta asingintura banda batakabali igoro gasaba wanje kwina abantu banyasaye torora magero motoko amate mokorwa ase kenyoro kialia bamanyi wodi ya babaracho ebunge anyalibali chache county ya Kisii nigere nekerero kyobokonyi elyogokonya abana babo babere kwegendereria asa masoma abo ase university amone college buna akwenekia omwana Abel ninta tobokonyi obo kwenda gokore kosi ya plumbing niko torabo murababere tokoleta skuru lakini intoranda su kojo ni oyon chikosi yonde naro kombu ati tobaitongo basaba bakonyi matorora mabera niko torabataka bara ndubwatina no yotokonya oneke nyoroni gogetuwete igetuangeta asingintura banda bataka bali igoro omosubati Beldina mora nyina abana bonigo akwerera aliagwetera chinga kia bana baye bachakire gokora chikonda elio kwegendereria kebogima muna mwaigwo mwana oyo kwana koroko Abel monda nero mumurono manene na akora amatemo mwakorio yeta nigata geire kosi ya plumbing eyuna teba nando mwana umwabo naro yo kabere okomubwatia aniga aetane P minor atakire university bakitimbwati kende nigo boigo abwate obokongu obonene no nyano kwenyorere ndagira asabana banda bake no mugakoye oyoro morwaire magega yokoya okogoro chingaki agweteriko kubwatekana no muchando buborwaire bwendurume abande mbaro no yoga tato gare form 1 kigati naro natakire chibesa tindaru skuru bisingole nabana igoro gaite twagaseriwa no akarenga kolera ngakere simyo kolera ona timbwati bokonyi bonde no kuigota gukankoyo gakia somo gusiore nkonye eyo mugakarwarete tari kwenyara ago kwendurume ga yokogoro omugaka Joel boigo narengenaya ase boigo basabiro bokonyi asa bantu bogwancha okuya kiondo bwensiga twasabiro yo toigwete nabagotororera mabera maine ubugimo bwa ikirase twasinyiruko gokora kende giansi oborwaire bo na bumbwatera netiga tindi konyara kugenda gasinde yonsi asabire ngaba gusiba minta semure nkonyera abana bande skuru nkonyera abana gake barusika tumurigereria nara yumongina Beldina amono mugaka Joel bagwetera asenka yabo baganetyo bokonyi bwe school fees egera banyara kwa bakonya abana babo oyo mota yogaiga asengencha kare asekonda elyo kwerigeria kwegendereria kibugima nkeye neganetyo bokonyi bwago inko reporteria Ndizi TV korwa sekenyoro kialia bamanyi egotoka se ward ya Baracho ebunge ya Nyalibali chache ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita
Mbiamuno umurikito Sara Nyarangi ontita ha sorobotirwo asenchira yobekirano ndarano kwegena buna enke yubono ne chikonyorobo konye kirobagende togoitira emechando au ahogotigana noroboti rubono omokomanda wa nyimbo kurase county ya Kisii Francis Kohore ni gobona aberga kubori abanyanyimbo kurase county ya Kisii kubo musali bose asoko nyara kora lyomurembe anekero twerobereti asobo cholyo bonene bole bose umurikito Josephat Amisi norobotirwa senchera yobekirano ise ya matuko emerongo 25 nerimo eriense ya Kenya nyareko bagegoswa sobo cholyo bonene abakenya nigo bakureru banyareko bakobeka omorembe ase chinsemo chiabo bamenyete aya niga kwanwa amono motene nyimbo se county ya Kisii Francis Kohore ase mambia bono nyarako bakora abanyanyimbo bande ase taro ya beno bukatikatibu mu cyubosongo kweneka abanyareko babako basemya abamenyi na bauntoreria igoro yobuya bukobeka omorembe. Watu wa kawaida hatungependa vujo ambaye itakuja kufuruga maendeleo ambaye yanaendelea kama uchukuzi, kama saizi watu wanauza machungwa, maembe. Hiyo ndio kitu ambayo kama serikali tunataka. Serikali inasema kwamba biashara ya kawaida iendelee, na wakati huu ama msimu huu wa siasa utapata watu wengi wanatumia nafasi hii kuzua vurugu ili waweze kuharibu hayo maendeleo ambayo Kohore boigoni ganyarako bagakobagania abasae tibanyarako bagotumeka bobera bana siasa chinkaki echi campaign. Twende kwa uchaguzi na amani, piga kura yako, vijana msitumike, rudi nyumbani. Ikiwa mtu yako ameshindwa aongoje mwaka ingine na ajipange tena vilivyo, kwa sababu hii kama mpira. Mimi nikiwa fani wa Arsenal nao ni Man U, kila mtu anasema timu yangu itafanya nini? Itashinda. Lakini matokeo ikitokea kwamba nani ameshindwa, hao watu usalimiana uwanjani, na ndio wanasiasa. Wao wakishinda huyu utakuta wako faragani wanakunywa chai pamoja. Sisi hapa tunalimana, polisi na wananchi wanafurugana, tunakosania nini? Mtu mwenyewe anakunywa chai mahali yako mkahawani, na sisi tunaanza kupigana, tunapigania nini hii? Niwe banyanyimbo boigoni ganyara kobaga gosegeta okoba okubwa mate ubuya ngati abanyanyimbo nabamenyi ili banyara koba kubwatana bose subwamo koenekia buna county ya Kisii yanyara koba gegotwara omorembe chinga kichonsi. Kuja maofisi tunasuluhisha, alafu kama ni polisi ambaye hako na shida, mimi kama baba yao tunaweka hii watoto wawili, kama ni mwananchi huyu na askari wamekosana. Kama kawaida tunajua kuweka watoto pamoja, tunaunganisha. Hii ni gani mpaka turushane mawe na kutumia tear gas? Mwingine anawekwa rungu, anawekwa mawe kwa hospitali. Sasa hili nini? Tunaelekea wapi? Baunchori katikati mu cyubosongo nigo bagokera engane y'abanyanyimbo ase banyarako bagwesoke na goteba ng'abanyanyimbo abanyako bakoba ekiorokererio ekia ase baria bagendete koba bagosemia igoro y'omorembe. Yani kutuomba tu amani sisi yenyewe by the way tunaulizananga, tunapigana vita nyingi, lakini tunapigana at the end of the day when una lose. Na kitu kama hiyo maaskari wanatembea na posters kuomba peace katika mji wa Kisii town. Poteria Ndizi TV kurwe county ya Kisii eriterane Josephat Amisi. Mbiamuno umurikito Josephat Amisi hasorobotirwa senchira yoboikiranu gogendra goika sensemende sogoika se county ya Nyamira bamenyekurwa se county ya Nyamira nene kurwa se bunge ya borabo nigobono besokiri na gukwanira magani yabo alibaragania bari bachikoba ikiraniriana na sobochoryo bonene bole bosio abamenyekurwa se godi yesi se bono nigoba bolyo yokoriye kero kyobo jumbe kurwa se bunge yo Davis Ogaro manyangata buno biz kone kibunango ikirania yale aliatarekiranigwa ase bunge ya buraboro bochirwa senchira yoboikirano abangina in fact munabona manga ya itoka ige ya mata terikorigereri gumono enchitari monto olyo gochunya komang'aine ga busengo ko bakorera nande mokongekero na timba korera kauranje origereri abagotuntu bwatega ime ye bunge ya borabu county ya Nyamira siasa nigagendrete kubwata nsekera baronere ao bare chimbiro kwerigere chikura abamenyi kurwa mangensoko ase wodi yesi siasa bunge ya Burabwe county yo ya Nyamira nigo bareire mechandeli yabagoetera yo baganire kurigerigwa asobwango muna gaiga ase kenyorogia ite kenyorogia nsoko tobwata bokongu bwa mache ntwale merwe damu gali moino eyero obone itali gutumika twabere tugutaka chi parcel
lakini gocha pasi ringaras monyoru muntu gogoite pakochi koyenyora abang nabo igoni gobe murunganirie chira yansemeyo gotigwa magega na kombi gwegento kiaremerie obonchoreri bwabo echiro nere matari in fact echiro iyo abangi nangorera bari babwanete konyora ase bakoni noe ne nyanya echiro inabereire abangi nambara konyora bakoni noe ne chinyanya buna bono tokoni tobwanete konyora noe ne riaburi in fact ndobwati aburi toko kengere nyanya ogotarosi gwa buya no kuburo gwe birasi bya ECD asenseme yonga tiyeme chando baganiri koligererigwa kisukuru kyaito ebirasi na birasi bya ECD ntoma itinga kiora kore otokonye birasi bisukuru kinyinga ya ECD tokornge county yego yaro sikrasi sina kemesi sengema ntobwati birasi bya igabane bagosomere buseme oyo koligie kero kyobo jumbe korwase bunge yo ya burabu imenye county ya Nyamira Davis Ogari omanyekanete buna obis gotere kyama kya upia nigarire ira yogo chigo ikrania amaganio y'abamenyi bensemeyo asi yoko korachi project iga to akachi pipe chi trimbo kya macheni sinyo tingo sinyo na ande mwate bamubwate eshida yaga matega echire ekere murache murante na ki echire nyekore development insinyo tingo sinyo na ande mwate abantu bwate shida ya ECD classes yekere mwangero bogampi. That's one of the things to want to go shulikera nete terogoro gali ngare school gete gali in bad conditions na ande nto bwato muraiga borabo monga magoro tareti sage goika monge chikura sobo ngetaribo asebo igo gati ya menye kurwesi seba tebirubuna bago chikumo bwatsi Ogari asobo chori bole bosio chikura cyo ngo kuligeri tole nane ko kuligeri tole ko kuligeri tole njere ya ngoro abarwanie segi na abangi lakini rendi ekero tole rupi na nabo to ko bwatesia wikatota bukiengori arale nanje no musauro moke ura nyare ko minyoka bwangu na ndo byo kurwesi se maiga ase twatwale boundary ya bwabokong no wewe chiombe abarwaniri ao nigo bagendetse we yakere koko imeye county ya Nyamira anane kweroberia sobo chorio bonene bole bosio ko reporter ya Ndizi TV kurwe bunge ya burabu imeye county ya Nyamira iritirane nkorokwa Vincent Onyancha nago tigara no roboti uruboye gototigara se county ya Nyamira gati y'abasaye kurwa se county ya Nyamira ane bali bakumubwatsi na komoko boko yokolige kirokyo bo governor gwetera se kyama kya waipa omanyakante buna beni mu mahanyi abasabo bakora wano musaye job musigisi ni gobono baburiye kyombe kirikyo bo choli ne chimbe IBC kane kibunango chibala kokoro bo choli bo bwasiro no bwase kwa asobo choli buli musyo okwana chinga kyecho ni go musigisi atebire buna nige kyombe kelike bwente kobeke mireberesena kwanakya obochori obumbuli gochigotwara botutukano bonde bwensi injega ntokano kingote bya bantu baito baibis itole macho na ende tole choncho korwekero gokegoro kobe president mpaka obwe MCA amwana inchi omonge no gocha kubuka tareti sagako tebana nonye agents boka abanyene ntikeli nyarebe tigatikeli na chinga kyecho musigisi ni gabori abasaye kurwase county ya Nyamira kone kibunamba ligotume kwa nabana siasa soko nyarago turubani mesangirikana ya siasa soko leta chiburaburu ase county yuana nekerobo chori bagendrete korobeligwa aso mutinyo gatano na gatato musigisi ni gatebire buna chinga kyechi abasaye baligerelini ngoba gochiko choro olumura ibwe bikorwa orachi gosikie county ya Nyamira musio maiga yobo chori okolekana sate bire bunamba bwatekerenga barahimbaro barachuikirania mange na kubolia base kuba maiso asoyo bago chora sobo chori obo nubu mutinyo gatano na gatatu mwakoyo bochiri bubere na merongebere nebere njengo kwana esaba Kenya nko batebina abakenya baminto moise koligereria ochumi ya Kenya ya salikire abana baminto bonabono ntu youths balitogo kina abande mbara abantu baito banalite na nyarebe tokonye lakini bono yaikire na eso chumi ya salikire ya Kenya toligereria sobo chori bole motwe twake kura nto minyokerana neke twancho muntu because of gosena nichibesiaje goseniki teato choro bochori borobuya naende tokora election etabwatyo kuramana nago tigara boigo imeye county ya Nyamira mobwa wao bose bwa Kenya kwanza ni goli tukulia rono baba okoletaro ya base county ya Nyamira bakora wa no muraiwe kyama kya UDB goromo konyo muraiwe nse William Ruto ni gobono baikira se county ya Nyamira na okora chikambeni chiabo asbaro kana gochechelia obo mobwa azimio wani Kenya omuliki tukuro se county ya Nyamira jobu maangi no roboti ruwa senchira yobikirano
ensemo ya Magombo bunge ya Kichuchuma Saba kaunti ya Nyamira nigo siasa cha Kenya Kwanza chabetanse wapindulia William Ruto oyoko irurukia ebendera yobomo bwa Kenya Kwanza William Samoei Ruto na mochia obomo bwa Azimio asogoswana na ekyombe getenenerete obocholi ne chimbebe IEBC. Wachana na register, hiyo ni mambo ya clerks. Wewe unashindana na mimi niko tayari kuonana na wewe mundu kumundu. Abara ibaikirana asensemeyo mbatu guterare obotuki bwakoretwe bwangoiga obubokorokia Azimio nigo etangaine asobonge bwechikura. Tumeona wameanza kutoa fake and false opinion polls. Mtu alikuwa kura iliyopita amepoteza Western yote, ilikuwa ngome yake. Hapa amepoteza, Pwani amepoteza. Ile umaarufu wanasema anapata wapi? Hakuna debe inaitwa opinion poll. Hebu watu wa Nyamira muonyeshe. Mko tayari? Ruto na ichanira ogokonga kwa bogima ase atebana chikoreta amagenderero amange ekero baramo eribaga. This is not a simple matter anymore. We have a crisis of youth unemployment in Kenya. It cannot be business as usual, and that is why we as Kenya Kwanza have developed a Marshall Plan for the employment of the young people of our nation. Leo hii Raila hawezi kutetea mnyonge, anatetea wale ambao wamemsponsor ile oe rais. Rais amesema tutakuwa tuna pesa ya biashara. Nyinyi mko na reason nyingine ya kwenda kupigia kura mtu mwingine? Kuruase kaunti ya Nyamira, Ginko reporteria Ndizi TV, Job Maangi. Biyamono omulikito Job Maangi soroboti rwa senchero yoboyekirano kurase kaunti ya Nyamira kurwa Kenya Kwanza goika Azimio One Kenya ikobona ona barobwo bare chikambeni chia basarongo rwa Costa na se kaunti ya Kwale bakora no moraiwe kema kya ODM Raila Odinga nigo barokana boigo komo mochia omoraiwe kema kya UDA bogokoligie kerokyo buraiwense goiterase kyamekyo anene asogote abuna nigo bakolichira chio bolimo mulikito Evarinio Serono roboti rwa senchira yoboyekirano. Omuraiwe kiama kia ODM Raila Odinga nigagendereria siasa chiobomo bwa Azimio la Umoja One Kenya imeyorogongo rwa Coast. Gokwana imeye kaunti ya Kwale nigo aine kia gochewekirania amagendero ye chingencho au chingaki araswa soborai buno murayo gatano imeyense ya Kenya. Kaanze kutatua yale shida zote. Mambo ya unga hiyo mnaangalilia, tusema ndani ya siku 100 gharama ya maisha itarudi chini. Upande elimu, niambia nyinyi ya kwamba kuanzia mwaka ujao kutokea nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu hakuna karo tena. Odinga boigoni gabagikiria bamerere baye abo barababwatani bobomo bwa Kenya Kwanza asekeria abagania gotiga komoswanana. Sasa wanasema tio Raila anaogopa anakwenda kushindwa. Unafikiri jamaa wanaweza kunishinda mimi? Kama kukuwa na uhuru tuliwanyamana ngangana hao yeye peke yake anaweza. Omokonyo ye Martha Karua niga mwakire Odinga na goteba nero rache gokore mechando yonsi na boigo gotoria ba Kenya. Wale wote wanalia barabara, daktari wa barabara sio mwingine. Wale wanalia haki, daktari wa haki za Wakenya sio mwingine. Wale wanalia usawa, sasa chagua baba uone Kenya mpya. Ababwatani bande gati abo Peter Kenneth Hassan Joho gati abanda bange ni gobali irayo kumubwatse Raila aseba momochia Ruto na mangana yeyo borimo. Lazima tumchague Raila Odinga na Martha Karua wende wasafishe njia kwanza. Wende wafungue njia, waunganishe Wakenya, wapigane na ukabila ili kila Mkenya anapotoka kokote kabila yoyote ambaye ana
uwezo anaweza kupata kiti cha kirais. Na amemshambulia waziri, akasema hangemchapa kofi kwa sababu yeye ni mwanamke. Simesikia hiyo? Akasema yeye ni mwanamke. Sasa juzi alisema angemchapa Uhuru kofi. Simulisoma? Labda kesho atatuambia hakumchapa manake hata yeye ni mwanamke. Sivyo? Kwanza anawakosea kina mama heshima. Chinga kiechio muraiwe kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nigara ababwatani bande korigia chikura chiobomo bwa Azimio la Umoja One Kenya asensemo ya Thika. Grand Coalition Government tuliona umuhimu wa Thika na traffic. Hata sasa tukija kwa helicopter tunaona, ukiangalia super highway ya Thika unaona you are actually not in an African setup. It is the kind of stuff that promotes. This project is a Vision 2030 project which can make Kenya, if all the other superhighways are like this, as we look towards Vision 2030. Ensemo ya Lungalunga, Matuga na Kinango chionsi chigotoka imeye kaunti ya Kwale negati ye chinsemo chiria baikerana ekeroba swari tukolia kabere lietaro yabo ya matukane imeyorogongo rwa coast. Goripoteri getaseni kia Ndizi TV eriatariane Evelyn Osero. Biamuno omurikito Evarine Osero asoroboti rwa senchira yoboikira n'umuncho murigire biamuna soko charako tengera Ndizi TV asemargoba yabono anene asemesa yamangana mayenyera bono lituko lya lero ne lya Jumatano na Jumatano botambe ekero chiaragire chinze seto chia botuko ni gobono togo twale Keumbu na John Kebati nyera bono lituko lya lero umuncho murigire lya oyora toke asemesa ye Keumbu anene omogeni bwelituko igakorokwa oseno yokolie kerogo kyobo Governor ase county ya Kisii ohetera se kiama kya KNC oyo mankate buna Manson Oyongo Oyongo mwenchumuligire bono inyora bono yemaiga yomokonyo yendemo konganya kurwasa omubwo ose kurwasa kiama kya KNC na kugenda kubwatana na ODM igobono mwenchumuligire tukuliara bono tengero nyale kumanya ninki Oyongo agochikote bandake ngikirete ndemo yoromokonyo ye konganya korwa KNC kwebwatana gochia se ekiama kaligia ODM chikora gaise to mwenchu mulgelia okomera John Kebati asomoro weke umbugo turatware Manson Oyongo tiganya kiro musumali gabo mangana majya senchire yobo ikirano tomera nande litukulia Ijumaa enseyemo ya Margoba walitobwaterana barabumbyamo nabalike baito bonsi nabo igobono kunenseme ekibiteneriyo gyakorwa James Ondieki asortere kubwateranere kura sumuntu wemenyereryo igakorwa Joshua Utawo butukobuya buligeryo bya Ndizi TV letirana nchonkorwa Vincent Onyancha.